Ye ndabwerase nekantala kuti basi ena moti kantala kandevuza golide ena mukupereka mayina ambirimbiri ine ndimakunyadirani mayina akamabwera choncho ndimathokoza kamwa ukauli mwazuka bwanji kulikonse kumene muli ajimwiche uli kulikonse kumene muli baete bangoni baete Molo abazwalane molo kunjani phambili Malawi akulu ndangoti zingogawa napo pang'ono mwazimene zikuchitika anthu aja dzulo atapezeka kuti kukoti kuja achina othamangitsa anthu wa kukoti kuja agwanayo anapita ku embassy ya Somalia ku Pretoria konko nde atafika kumene kuja afika kuimba nyimbo zawo umalema uyadelera umalema ati malema kudelera ndi anthu aja afika kumene kuja afika nkukhala pansi khala ndithu pansi nani nakuti pamwambo wawo pachikhalidwe chawo cha chizulu munthu akakhala pansi nkumakuyankhula ndekuti akukupasa ulemu sakufuna nkhondo ndi amene akuti ife tabwera kuno ku embassy ya Somalia titakhala pansi nkumakuyankhulani niyo mwayimirira fana mpeza oyimirira ambasada wa ku Somalia ayo ali konko ndi otsatirake koma kunali polisi ambiri ndi anthu aja apereka mfundo zawo kumene kuti chimene anapitira kumeneko akuti anthu aku Somalia alimba chikalata ndikuyikapo emblem kapa logo ya South Africa kumano emblem imeneyo akuti iwo alembera anthu aku Somalia abale awo amene aku Somalia kuti mukhale konzeka kuno dziko tatenga ndikuyamba nkhondo masomalia amenewo tiyamba kuphulitsa malimo ndipo angizwe nkunu ndi aphakera ntakati tiwapha ndi anyamata ajamene tiyatutumusa apita kuyembassy konko kukauza kuti ife we ready to die inyo masomalia mukuti mutipha masomalia mwatenga dziko zimene zizizopweteka kwambiri kwa ife anu ake dziko mukuti muziphulitsa mamo mutipha ifeyo ndetufuna tikuwuzeni kuti ifeyo tilirede kufa ndenu ya ambasada tikupemphani mwa ulemu takhala pansi pano kumakuyankhulani kusonyeza kuti ife sitifuna ndewu koma tikufuna anthu anu atipange respect komanso eniyo monga ambasada pofika pa 30 June musamutsa anthu anu onse muno adzipita kwanu chifukwa ntchito yanu ndi chani eniyo monga ambasada inu masomalia mapanga hijack mashipi m'madzi umo azida mapanga hijack mashipi mukuti mubwera kuno zamenya nkhondo. I don't know who informed them like that kaangonjezera kandi zimene dalemba masomalia awo koma nkhani inali imeneyo ndakuti iwo ajawo achinangizwe aja amba kuyenda embassy to embassy kukapereka chidandaulo chimene chikuti embassy iliyonse isamusa anthu awo kufanda anthu awo isamusa anthu awo adzipita iwowa pofika pa 30 June embassy iliyonse kodi asamusa anthu ake kuno nde pena akuluakulu tenti yankhuleni chilungamo ndaonerapo mavideo yangapo anthu aku Somalia akuyankhula mwamtutu anathawa kwawo kumavuto okuthawa nkhondo akubwera kuno ndikumankhalanso chipongwe kuti ino anthu opusa ino of course chabwino
ife tinabwera kuno tikupanga ndrama ana athu amapita ku masukulu odula ndawo zimuza muno wake dziko zimenezo olalo opusa chotani atha kuhaukira nezinazi mimoto inayi akuti kulezera sonda za tomwe amasomalia tindi mashop tindi ndalama ndawo awa akuti ngati muli ndalama dzindani kwanu dziko latu ndakuluakulu nkhondo iyi sidati ikuoneka kuti yangoyamba koma mimoto inayi tikuyipala toka mukhale tsiku lopambana. Another new update coming. Pambiri Malawi pambiri. Julius Malema akufuna kungaso mulandu wina wa adaja contempt of court order for court lala munora samachule dzina la Malema ndeyo otu dzina la Malema pano kande siri kuchoka pakamwa pawo otola atapita mmene anapita ku embassy ya Somalia yako angize kuno ajavuta kwambiri kwa uzali ma Somalia. You must come out and tell the world that Malema, you giving Malema money to protect you. We telling you Malema can't protect you. He's a Mickey Mouse. He's a baby. And for example, be Dagula Gulu and Tua Aguda Abanga mobilize and 5,000. That you know, the police here of South Africa, Singa to Guanese, and told you 5,000. They can't contain us. Alibe zida zokwanira alibe zoenelea polisi wa kuti chinga ife and 5,000 ndala beka itsazo yokuti mudziwe kuti alibe zoenelera kwathu kumene tuchokera kunyuka soko munthu waphedwa 2 days polisi sidabwere kufufuza alibe zoenelera koma tikudabwa kuti tabwera ku embassy ya Somalia kuno kula polisi 300 kukulonderani. Zona polisi akuboma likuoneka ngati likuonda inuyo anthu obwera kusiyana wake dziko muona atu zipwirikiti tu ndakuluakulu. Let's just be very careful and very prayerful all the time. Ndimokondani ine kandala kore basi pambiri Malawi pambiri ndibwera ndiye amene kuchitika ku Malawi taina yake Malawi kwa anthu andipempha kuti akantala kuti basi kodi uzingomasulira zakuno kokha tatambasulaso zimene zochitika ku Malawi ndeti tambasula mu nyengo yake. Choyamba congratulations Maganas. Tinyazi zathu ambiri aseno koma tivutika mai koma anyway congratulations. This is soccer, it's part of life. You win, you lose. Ndi Maganas mawina ndi nthawi yanu sangalani bwino ndi wina aliyense osasangala mwantudzu osasangala mwambitsa mapokoso fakulu kusangala kwinano kwachikuwawe sikumakhala bwino. Sangalani bwino Maganas nthawi yanu apa mukuyembekezaso menya Champions League mukawina ndinu madolo mukaluza basi mwaluza nimezi makhalira akuluakulu ka quick update pamene kunja kuno kuchitika zinthu zambiri South Africa kuno pamene dzulo kunali zochitika ku Pretoria ku court ngizwe nkulu ndi azinzake ali mkoti akugamulidwa atanyoka amene pajana apita ku embassy ya Somalia kapanga matukutuku awo mezi machitika zimeja ku Pretoria fachina sizwe phakira nthakati ndi gulu lawo lonse lijachoka ku Durban kupita ku Pretoria ku court kuchoka kumene kujana apita ku embassy ya Somalia akuti aziyenda embassy by embassy tizipita kwathu maembasi athu ambe kuti nyamulo mapita kwathu chabwino tamva ndi zikuchitika zimezi je wajachoka ku Durban kupita ku Durban konko kunaliso chipwirikiti anthu obwera kunali kupopulana ndi polisi kumeneko. Polisi ndi 2 yashuta malaba bullets kwa foreigners amenewa more special ambiri wanda ku Congo anthu anapita kwagona ku polisi akona pa polisi for 2 days azimai ana azibambo kani yavuna kumene ndiyo kuti anthuwo akukapempha polisi akupempha boma kuti lapase chitetezo mdziko muno chokwanira chifukwa chokuti madera amene akukhala opsezedwa ndambiri anangoti phazi mtandize kone ku polisi ndipo akakamera azigona ku polisi mpaka na awapase malo achitetezo akuluakulu dziko lino silatu ya koma ma demands ena tizoona nawo popangira demand
this is the way sometimes we can say we jumping the line. Akupempa kuti boma lapezere malo kapena apezere dziko loti azikakhala koma iwo anabwera okha sanabwere boma la kuno. Nobody took them from home, they came here alone. Ndafuna no boma la tumize dziko lina kapena apase malo achitetezo chokwanira. Zimene zili zinthu zokuti zikupereka mafunso. Nde awawa amachoni match ajina Ngizwewa, ajina Jacinta, ajina Phakira Nthakati sadavutike ya angouza boma kuti anthu oti mwaona kuyankhula pa TV fomwe kunapita ma TV station ndi anthu ayamankhula pa TV ndipo alena achiti wankhula omwe munyangwa ineyo ndatha 20 years ndili muno dziko lina South Africa sindingapite kwathu ya singanthamangitse. Okay, chabwino khala 20 years ndziko muno nzweni yazokhala 20 years yo. Nde awamachoni match angopempha boma rife sitifuna lowere kwambiri titaupita pamene pakhalatu ukamenyana nawe amanja koma aboma Mungu afufuza ife anthu oti alipo mpoto muli nawo limodzi ingopanga zothekera wanyamula azipita m'makwawo poti wanyamuka kale ndakuluakulu kuchitika zambiri kunjaku tiye tisamaleni tiziyenda mosamala komanso zina tisachite zikutadala. Anthu adziko lilawo they can do anything. Tibe mphamvu kwenikweni kwaweni kulibe mkuwo. Let's just try to protect ourselves and save our lives. Ngati palipothekera kumyatani pabwino basi mene zilili pa 30 pano osapanga challenge osaderera ngati zizichitikedi. Please stay indoor, stay at safe place, make sure you safe with your kids. Mene dziko lilili lavuta basi ngati kunkhondo ngati kunkhondo apapa timba nako kulimbana nawo machoma mwakoma nonse chomani bwino zikomo ine kandala kore basi magana azisangalani bo chikoma tenga.